وقلنا ان احنا خدناها في السبميشن ده بتحتاج في كده قاعدتين اخدناهم مع بعض لو تفتكروا سبميشن من تاني صفر لحد النهايه ار اس ان هتساوي كام؟ واحد على واحد اصغر واصغرناها مع بعض وكان الشرط ان ايه؟ لازم هو صغير يكون اقل من الوقت واخدنا سبميشن تاني لو حد فاكر سبميشن من تاني صفر لحد تاني ناقص واحد ده كان بيطلع تحت واحد مسطرة وفوق واحد مسطرة السن. الاثنين سبميشن ممكن تكون قوي غالبا هتلاقي كل المسائل اللي عندنا عشان تحسب التشغيل بتاع الدور اللي مسطور تحتاج واحد من الاثنين. ممكن كمان تحتاج انك تعرف عشان التركية اللي احنا عملناها المرة اللي فاتت انك تعرف ايه فاريبل دي عشان تخلي السبميشن يبقى مسطور. ومعادلة الانبوت اللي هي عشان احسب اكس وكام الاسبكتر بتاع اكس
spectrum damage lower x of E is equal to omega and E dash of E is equal to omega. A problem is the average of time to begin a study, and the convolution of the time of the name is not the frequency multiplication. Und dann haben wir nicht mehr das Verlängerung für die Convolution. Und bei Convolution verteilt man ihn, wird man für die Convolution Montage. Kalina ist dann immer die Zeit, Kaiser, eine Nummer A, eine Nummer Tarif in Convolution für die Streeter. Nach einer Funde Kaiser Tarif in Convolution für die Kinos da herstellen, die Lange hat du sendet, das hat X und I, X und I, stelle. Wir haben hier einen Anhänger. Wir sind da. Das war schon ein paar Tage, wo wir die Kultur von Kino stellen.